لا يزال الخير حيا لا يزال، إن في الدنيا سلاما وظلال. أخبر الأيام أنها في وصال، قم بنا وانظر لآيات الجمال، قم بنا وانظر لآيات الجمال. كن كما غيث على الأفياء ماطر، صوته يروي قلوبا وخواطر، نفعه عم البوادي والحواضر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ДӀадахача дарсагахь белгалдаьдар вай кхалсага, маӀасага юкъе болаш бола хоастам малагӀа ба ламаза латтача хана. Таханара дарсагахь ламаз довхадеш дола белхаш малагӀаш дар те. Ламаз довхадар яхар, ламаз карарадаккхара белхаш цхьа Ӏа ма дарий вай. А ламаз довхар яхар, ламаз Ӏа дӀадихкачул тӀехьагӀа цу ламаза чура хьо аравоаккхаш дола хӀама ламаз довхадар оал вай цох. إبطال الصلاة оал цох. فصل. Къади Аби ШужаӀа йоах: والذي يبطل الصلاة 11 شيئا. Ламаз довхадеш дола хӀама 11 хӀама да. Цу 11 хӀамах цхьа хӀама нийсденнача сага ламаз дох. Ламаз деш валац хьо тӀаккха дӀахо, цӀаьхха нигат да йоах ламаз дӀадехка деза. الكلام العمد, хьайна ховшшехь къамаьл дар. Хьайна ховшшехь къамаьл дар. ХӀана аьлча, عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه, Даьла раьза хилва, пайхамара асхьабех саг ва-кх Ӏабдуллахь бин МасӀуд, цо йоах: كنا نسلم على النبي صلى الله عليه وسلم وهو في الصلاة فيرد علينا. Тхьовра хьалхагӀа, ислам дӀадоладеннача хана, ламаза латташехь тхоаш да пайхамара бӀаргагуш оаха салам дӀа а лора, цо салам юхадерзадора. ТӀаккха пайхамар ламаз деш латташехь салам лора оаха, ламаз деш салам цо юхадерзадора. Ламазга аз болх лелабора оаха, салам ламазла арахьа Ӏотиллаш дола салам хийра къамаьл ма дий тӀаккха. فلما رجعنا من عند النجاشي, дӀа Наджаши волча хана а хинна, эггара хьалха даь хӀижрат да-кх из, цигара тхо юха цӀа а даьхка, Ӏо Мадинате цига вӀашагӀкхийттача, سلمنا عليه فلم يرد علينا. Оаха ламаз деш латтача хана салам далар, юхадерзаденнадар тхога салам, хьалха юхадерзадеш вар из. وقال إن في الصلاة شغلا, ламаз кхыча хӀаманца моаршал хилар да, дунен белхах дӀахаьда хила веза, аьлар цо. А ер хьадис далил да, إن في الصلاة شغلا яхар, ламазгахь латтача хана кхыча белхах хӀама ала бокъо яц, оале ламаз дох яхаш дола хӀаман далил да ер хьадис, الدلالة من الحديث яхар, укх дешо луш да из. إن في الصلاة شغلا яхачо къамаьл дувцар, ламаз дох яха маӀан хьадоаккх. Кхы а цхьа хьадис да цул дикагӀа белгалагӀа долаш дола хӀама. Зайд ибн Аркъам яхаш пайхамара асхьабех саг ва, رضي الله عنه, цо йоах, ер эггара хьалха иман диллачарех ба ераш, Ибн МасӀуди, е Зайд ибн Аркъами, тхьовра эггара хьалха иман дилла, юххьанца пайхамара уллув лаьттачарех ба ераш, дӀа хьалха лаьтта хьукмаш, дӀа тӀехьа хинна хьукмаш дагадоагӀа-кх. Цо йоах: إن كنا لنتكلم في الصلاة, ламаз деш хана къамаьл дора оаха, йоах. Ламаз дохаш хӀама дацар. على عهد النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамара заман чу, пайхамар тхона юкъе волаш. يكلم أحدنا صاحبه بحاجته, шийна эшаш дола хӀама юхе латтачунга дӀа-хьа оалар оаха. Вай ламаз даь даьлча дӀа а вахе, да, минах деш моттиге хьавелла аьлча, мегаргда, оалар оаха, яхилга да из масала. حتى نزل, ер аят Ӏодоссалца, ер аят дессачул дӀадаьккхар из хьукм. حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين. Ламазаш лораде, йоах Дала, боккъал. Къаьстта юкъера ламаз лораде. Пхе ламазах юкъера ламаз. МалагӀа да юкъера ламаз? Барт тайна моттиг яц. Малхбуза ламаз де, йоах, дуккхане. А, йоах, хӀана аьлча, малхбуза ламаз мишта нийслу, йоах, бийсанна шиъ да, дийнахьа шиъ да. ТӀаккха бийсанара шиъ, Ӏуйранара, делкъанга шиъ дӀадаьлча, юкъе нийслу. А, вокхар, йоах, Ӏуйра ламаз да. ХӀана аьлча бийсанна деш дола шиъ, дӀа дийнахьа деш дола шиъ, Ӏуйре хьайолалуш хана юкъе деш дар. Цхьаболчар маьждига ламаз да йоах, цхьадолчар пхьера ламаз да йоах. ТӀаккха хаьдда малагӀа ламаз да, юкъера ламаз, барт тайна моттиг яц, но амма дукхагӀболча Ӏаламнаха Ӏуйре, малхбузе яхад. Ламаза латтача хана маьженаш хьоеш доацаш, قانتين яхар, маьженаш хьоеш доацаш, къамаьл дувцаш доацаш, иштта латталаш, йоах. ХӀана? فأمرنا بالسكوت, къамаьл ма дувцалаш яхаш дола маӀан хьадаьлар, قوموا لله قانتين яхача. Из тафсир техад цо пайхамара, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха имам Бухаре чу дийца хьадисашта юкъера хьадис да из, мишта? العمل في الصلاة аьнна моттиг я цу, йоах цо, باب ما ينهى من الكلام في الصلاة. Ламаз деш латтача хана къамаьл дувца йиш ца хилар аьнна, иштта баб даь, ер аят хьа а доаладаь, ер тафсир белгалдаьккхад цо асхьабаша даьдар аьнна. ТӀаккха ер хьужжат да вай мазхӀабагахь, ер аят далил да къамаьл дувца йиш ца хилара, ламаза, къамаьл деш ламаз дохаш хилара. Кхы имам Муслима хьадис да из. Къамаьл яхар фуд? МаӀан хьакхетадеш да, эггара зӀамагӀа долаш да Ӏарбий дош. Ца ховш хьа багара из иккха деций, ховш волча Ӏа аьлча. Масала, «Ӏи» яхаш да Ӏарбий дош къамаьл да. «Лоралелахь» яха маӀан даларца. ХӀана аьлча вайна ма тӀа «лоралелахь» аьлча ламаз дохар хьа, «Ӏи» Ӏа аьлча ламаз дохар, цудухьа тӀаккха къамарг дӀаэттача хана «Ӏихь» Ӏа аьлча, «Ӏи» хьа а даьккха, «хьа» эттар хьа, цудухьа ламаз дохар хьа. Цудухьа ала бокъо яц хьа из, цхьа къамаьл дӀадеца а луш, вусаш мара ала йиш йолаш вац хьа из. Имам ШафиӀий мазхӀабагахь. Кхы дукха къамаьл цох оал вай, кӀезига къамаьл дац, цхьа алап е, ши алап е маӀан хьастадоалаш доацаш, из новкъа дацар, а дукха къамаьл из маӀан хьакхетадеш дола, хӀанз вай дийца дешашта юкъера дош дар из. ШоллагӀа, والحدث, ламаз карадалар. ДӀа ламаз карадалар белхаш дийца ма дийцадарий, نواقض الوضوء оалар вай царех, ламаз карадоахаш дола белхаш. Цу белхашта юкъера цхьаболх хьона нийслу ламаз дохар хьа. Масала, ламаза латташ кхалсаг, ламаз дохаш кхалсаг кулг дӀахьокхадалар хьа, ламаз дайхар хьа. Тхьайсар хьо, ламаз карадоал хьа. ДӀа ши ког дӀа а бахийта, хаьнаш Ӏодахка вагӀаш доацаш, гора вагӀаш тхьайсар хьо, ламаз дох хьа. Урлаш тхьайсар хьа, ламаз дох хьа. Рукни тхьайсар, ламаз дох хьа. КхоалагӀа, шин Ӏоврата цхьа хӀама арадалар. Фо даьнна, хий даьнна, башха дац. Ламаз карадоал хьа. Царех хьадас цох оал вай. Царех цхьа хӀама нийсдаларе, ламаз карадайхар хьа. Кхы وحدوث النجاسة, нажас Ӏоткхетар. Масала, маьждиге дале, да, ара дале, цхьа йоккха метте хьо дӀаэтта латтача хана, масала, да, кхоккха оалхазар дӀа ма додий, цун нажас Ӏоттадош хьона. Цу сахьте тӀера хьа аба костюм Ӏокхосса хьа аьттув ца боале, ламаз дох хьа. ТӀаваха дӀа а даьккха, юха заман ламаз дӀадехка деза. Бедац, цхьацца хьатӀакхийтта цӀий даьнна, да, дехьара спирт чу долаш йола хӀама хьатӀаежа, да, тройной одеколон хьатӀакхийтта, из мо цхьа хӀама хиннад-кх хьона, масала. МоллагӀа нажас лоархӀаш дола хӀамашта юкъера хӀама, حدوث النجاسة цох оал вай, из хьатӀа ма кхийттинге ламаз карадаьлар хьа. وانكشاف العورة, Ӏоврат хьагучадалар. Ӏоврат фуд аьлар вай? Юкъе цӀонкагара Ӏо голага кхаччалца. Бедац, салам даллалца юкъе цкъа хьа из юкъдоале. Масала, тӀатаӀ Ӏи, колготкаш йийха, тахан джинсовый колготкаш йийха ма лелий кегий нах. ТӀатаӀ Ӏи, цхьа лоацца цига цӀонка лохе гӀолла, ӀотаӀ Ӏи футболкаш йолаш. Рукни моханге юха хьагучайоал. Ламаз карадоал цун, цо футболка ӀотӀаузайой. ХӀана аьлча цхьа момента хьагучаиккхача ламаз карадаьлар цун. Ца ховш гучаиккхар яха вопрос цига дац, хӀана, ламаза дӀаоттача хана е кӀоадо я цо, из хьагучаиккхар долга ховр цун. Ца ховш гучаиккхар да, мух хьахьакха хьагучаиккхар дар, из чехка дӀакъайладаккхача хулар цун. А ер ца ховш гучаиккхачох хилац, хьагучаиккхача ламаз дох цун, цул тӀехьа чехка со Ӏокъайладоаккхий тӀаккха меттел. ХӀана, ламаза дӀаоттача хана кӀоадо е гуча долга ховшарех вар из. ТӀаккха цу хӀаманах чӀоагӀа лоравала беза, хӀана аьлча Пайхамаро, صلى الله عليه وآله وسلم, шоаш ламаза оттача хана ши барзкъа дохалаш аьннад цо, паргӀата барзкъа дохалаш, эггара дикагӀа дола барзкъа юкъе кийчъ лелаш, шо эггара чӀоагӀа кийчдала хьакъ долаш йола моттигашта юкъера моттиг ламаз я, шоана Далла духьал этта ва хьо. Ӏоврат гучадалар. وتغيير النية, нигат хувцар. ХӀана аьлча, إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى, аьннадар Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Ӏибадат хьахилац хьа Ӏа нигат дича мара, Ӏа даь нигат мара, Ӏа хьабелгалдаьккха хӀама мара хьахилац. Масала, аз нийтар параз делкъа ламаз де, аьнна латташ ва-кх хьо, цхьа саг чукхайкаш дале а, ламаз де дӀагӀо со, аьнна, из нигат Ӏа хувцалуш ламаз дайхар хьа. Ламаз деш дӀааравале, Ӏа нигат деш ламаз дох хьа тӀаккха. واستدبار القبلة, къулбехьара дӀахьавалар. Къулбехьара дӀахьавалар. ХӀана аьнначул тӀехьагӀа, е Ӏадийца пхи болх барий, ламаз кара хилари, нажас дӀадаьккха хилари, Ӏоврат къайладаьккха хилари, нигат даь хилари, къулбехьа тӀавийрза хилари. Е пхи хӀама ламаза бехкамаш дар-кх вай, тхьовра дийцар-кх вай, شروط الصلاة дувцача моттигашка, е пхи хӀама хьа вӀашагӀкхетий мара ламаз дӀадехкалац хьа, дехкалац. А ламаз деш латтача хана акхарна юкъера цхьа хӀама дӀадоале, ламаз дӀадох хьа тӀаккха. ХӀана, шарт фу дар вай? Ламаза дӀачувалалехь хила дезаш долаш, ламаз даь валлалца хьогахь хила беза белхашта юкъера болх бар из. ДӀаволавалалехь хила деза хьога из, даь валлалца хила деза хьога, цу юкъера, царна юкъера цхьаъ дӀа ма даьллинге ламаз дайхар хьа тӀаккха. والأكل والشرب, даарагӀа, маларагӀа цхьа хӀама Ӏочудалар. Хьа багара шо дагара да мел иккха долаш дола хӀама Ӏочудалар, цергашта юкъера цӀий хьадаьнна а, даа хӀама диа а диа, мистал яле, морзал яле, къахьал яле, дирал яле, из Ӏочуяар а. ТӀаккха цергашта юкъе йиса йолча хӀама тӀа гӀоллаш, цунна морзал хӀама хьайоалаш шод Ӏочуяхар а. МоллагӀа царех цхьа хӀама кхыметтел да мерачара къамаргаш хьадаьккха туг Ӏочудахар а. Царех цхьа хӀама Ӏочудаларо, е багара ший цергашта юкъера хьайолаш йола шод мел йоацаш йола хӀама Ӏочуяларо ламаз дохаду, даар, малар оал цох. والقهقهة, ламаз деш латтача хана чу тохалуш велавалар. قهقهة яхар чураш Ӏахар яхилга дац, цхьаболчар чураш Ӏехаш ламаз доагӀа хьа яхаш кхетаду, قهقهة чураш Ӏахар алац. قهقهة фуд? Велалу хьо, мишта велалу хьо? Кера тохалуш велалу хьо. Валлахьи, хьай ламаз ийций, ламаз де, аьннад пайхамаро. Абу Хьанифата ламаз карара доал аьннад цох. Ну, вай мазхӀабага ламаз карара далац цох, ну, ламаз дох, ну, эцар суннат да хьона. والردة, Дала лорадолда вай, динах вахар. Динах вахар. ХӀана аьлча, акхарна юкъе цхьа болх Ӏа хьабича, Ӏибадат да, духьале еш хӀамашта юкъера хӀамаш дераш, ер цу чу дагӀац. ТӀаккха укх Ӏадиса хӀамашта юкъера цхьа хӀама Ӏа хьадой, ламаз дайха хул хьа, ламаз деш валац хьо, юха цӀагӀаза тхьовра вай белгалдаьча тайпара хьай бехкамаш хьа метта оттадаь, карадаьнна дале ламаз ийца, Ӏоврат гучадаьнна дале дӀакъайладаьккха, нажас хьатӀадежа дале дӀа а даьккха, къулбехьара дӀаваьнна вале къулбехьа хьа а вирза, хьай юха нигат даь ламаз дӀа а дехка, тхьовра Ӏа ийца йолаш йола из 13 рукн, 17 рукн хьакхоачашъеш юха ламаз хьаде дезаш хул хьа. فصل. وركعات الفرائض 17 ركعة. Парз ламазаш, дийнахьа, бийсан дераш пхи парз ламаз дий вай? Царна юкъе 17 ракаӀат хул вай дерригаш. ХӀана аьлча Ӏуйра ламаза ши ракаӀат да, делкъа ламаза диъ да, малхбуза ламаза диъ да, маьркӀажа ламаза кхоъ да, пхьера ламаза диъ да. Диъ, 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 12, кхоъ Ӏотехача 15 хул хьа, шиъ Ӏотехача 17 хул хьа. Парз ламаз 17 ракаӀат да. А цу 17 ракаӀата юкъе فيها 34 سجدة. 34 саждат да. 34 яхар 34 сужуд да. ХӀана аьлча хӀара ракаӀатагахьа шишша сужуд да хьа, тӀаккха 17 ракаӀатагахьа шишша хинначул тӀехьагӀа 34 хул хьа. و94 تكبيرة, 95 Аллаху акбар да, суннат дар, парз дар дӀалаьрхӀача. Парз дараш-м пхиъ мара мичад хьа, хӀана аьлча ламаз дӀадехкача хана вай оалаш дола такбиратул-ихьрам пхиъ мара кхы дац хьа. РукуӀе воагӀаш, сужуде водаш, юха Ӏоховш, хьагӀотташ, цига вай мел оалаш да, уж суннат дараш дар вай. Амма бакъда дерригаш дӀалаьрхӀачул тӀехьагӀа 94, 94 такбир да. وتسعة تشهدات, 10 ташаххуд да, аттахьият оал вай цох, аттахьият оал вай цох. Пхиъ парз долаш рукн яр вай царна юкъера, а вож диъ суннат дар вай. Ӏуйра ламаза парз цаӀ мара мичад дар, делкъа ламаза хьалха дешар суннат да, малхбуза ламаза хьалхара дар суннат да, маьркӀажа ламаза хьалхара дар суннат да, пхьера ламаза хьалхара аттахьият суннат да. Дийшар-кх вай, афӀал деш аьнна, из фу яхилга дар вай? Из Ӏа хьайна ховш йита яле, ца ховш йита яле, Ӏа йиташ ламаз хул хьа. Ламаз дайха дац хьа, парз дац хьона, хьарам хӀама даь дац Ӏа. Амма бакъда из Ӏа дешар суннат да. Ховш дита дале, вицвенна дита дале, салам далехь, сужуд даь хьа метта оттар суннат да. Дас суннат да из. Амма бакъда Ӏа дитад аьнна парз дац. Уж а долаш 10 аттахьият да. وعشر تسليمات, 10 салам да, пхиъ парз долаш рукн яр вай, вож пхиъ суннат дар вай. و153 تسبيحة, 153 субхьаналлахӀ да, нагахьа санна кхоккха оале, кхоккха оале. Цкъаза мара Ӏа ца оале, 17 рукуӀаи, 34 шин сужуда ма дарий хьа, цхьацца Ӏа оале. Ӏа кхоккха оале ераш да хьа, Ӏа ялхаза, ялхаза оале, ер мисал кхы Ӏа кхетта, эггара дукхагӀа дар 11-за алар ма дарий вай. Укхо оттабаь боарам кхоц-кхоц Ӏа оале, سبحان ربي العظيم، سبحان ربي الأعلى, кхоц-кхоц Ӏа оале. وجملة الأركان في الصلاة 126 ركنا. Денни бусси вай деш дола пхи парз ламаза чу еррига чу мел йоагӀаш вай Ӏодигарича, 17 ма аьннадарий цо уж? Ерригаш вай Ӏодигаръяьчул тӀехьагӀа, йоах укхо, 126 я йоах. في الصبح 30 ركنا, Ӏуйра ламаза 30 я. وفي المغرب 42 ركنا, маьркӀажа ламаза 42 я. ХӀана аьлча укхо мишта дагаръяь из 42? Кхо ракаӀат ма дий хьа маьркӀажа ламаза да, укхо рукн 18 я аьннадар. 18 из хьа хинначул тӀехьагӀа, 18-на 18 Ӏотехача 36 хулар вай, тӀаккха цхьаькха 18 Ӏотехачул тӀехьагӀа хӀанз вай Ӏийса йолаш йола 42 хьахул вай уж. 18 я аьнна дагара да, ара воалаш нигат де деза яхача тӀехьагӀа дар из. Из Ӏа яхача тхьовра 30 яхачох 28 хулар, уж 42 яхачох 39 хулар, уж цхьацца Ӏайоах со тӀера тӀаккха. وفي الرباعية 54 ركنا, диъ ракаӀат долча ламазагахьа 84 я. Из ара воалаш нигат дац аьлча, 84 яхаш, 54, 54, 54. 50 мара хилац вай из. ТӀаккха кертера дар фу хул вай? Кертера дар ма диъ ракаӀат долчунгахьа 50 я, кхо ракаӀат долчунгахьа 39 я, а ши ракаӀат долчунгахьа 28 я, 28 я. Кертера жопаш, диккхера жоп уж хул. ХӀана аьлча ара воалаш дола нигат парз дац аьлар вай. ومن عجز عن القيام في الفريضة صلى جالسا. Цхьаькха дакъа белгалдоаккхаш воалл ер цох, ура латта могаш вац саг ламаз де. Лазар хул, е къоанал латталац, е мел ва, Ӏохайна вагӀаш ламаз де бокъо я цун. ومن عجز عن الجلوس, Ӏохайна вагӀа тӀехьа магац, лазар чӀоагӀа деннад, магар дац, низ бац, صلى مضطجعا, оагӀув кӀал болаш Ӏовижаргва из, аьтта оагӀув дезагӀа да моге. Аьтта оагӀув, аьттув беце, аьрда оагӀув болабу цо, шин низ хала хуле, Ӏаркъал Ӏовижа, ший зӀамига корта хьалайбаь, когаш къулбехьа долаш, юхь зӀамига къулбехьа хургйолаш, иштта вижа везаш хул из, а оагӀорахьа волаш хуле, иштта дегӀ маслахьан цигахьа къулбехьа йиккхьа, иштта дегӀ ура къулбехьа хьадала деза цо. Корта иштта къулбехьа дӀабала боагӀаш, иштта дегӀ. Ӏохайна вагӀаш хана ший дегӀ къулбехьа да, ура латташ хана дегӀ къулбехьа да. Иштта Ӏовижа из. ХӀана пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم, хьадис дийцар Ӏимран ибн Хьусайн ва, رضي الله عنه: صل قائما, ура латташ делахь ламаз, йоах пайхамаро, хьай ура латта везача метте, яхилга да из тӀаккха. فإن لم تستطع فقاعدا, ура латта хьайна ца мога хой, Ӏохайна вагӀаш мегаргда хьона. فإن لم تستطع, Ӏохайна вагӀаш хьайна ца моге, فعلى جنب, оагӀон тӀа вижа волаш хана хьаде йиш йолаш да хьона ламаз, йоах пайхамаро, صلى الله عليه وآله وسلم. Лакха волча Дала де дезача тайпара из ламаз де а, из ламаз лораде а Дала тавфикъ лолда вайна, Дала дика хӀаманга совдоахалда вай. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.